Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programami enterovetéva pehenduséva hérava Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. En vivo y en directo lo mitã oĩ tesa omaña ñanderehe ko'ápe hína, pero lo mío ñañeha'ãmbaite ijepo porã ñande trabajito. Bendición enterovetévape, edición número 504 de Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Juan capítulo 18, verso 29 tenonde oteremi, iko'ẽma, iko'ẽvo hína ha péicha ñaĩmbaite jeýma oñondivéi. Pastor Emilio Vázquez penemoirũ táva Coronel Bogado, departamento de Itapúa guive. Ha'etéma hína, aguyjéke Pastor Sergio, aguyjéke enterovete ha tapichakuéra omosarambíva hína ko ñane programami oparupiete yvytupepóre, taha'e ñane retãme térã tetã ambuére avei lo oĩta. Mba'éichaiko hína ou ñande mensajito péa jajejopypaite hína kuri péro ñañeha'ãta jakumplipaite. Adeve unos cuantos mensaje'i, adeve unos cuantos estudios hína péro pe che ra'arõmi. Ne pacienciami ág̃a che rehe, he'i oĩngo ku purahéi. Ha ñambiapaitétamo ojojupe la mensaje'ikuéra reko pedido adevepaite ne bárbaro. Ne'ẽra peichaite pe ajejopy. Sí, iñimportanteteíngo upéva lo hermano agradecertei peẽme. Ndopytu'úi voi ra'e ko ñane más 595 985 162 975 lo oĩta hy'ái che oro ñane teléfono'i. Atacado batákare oĩne. Ha'éko Pastor Sergio hína. Otro omba'apóva hy'ái che oro ahí en el reino. Jahupíma ñane estudiokuéra hína peteĩ mokõi mbohapy jeýma ojupi kuehe. Nde guapoiteíma nde pastor, aguyje che hermano querido ha jaha rei hese hína edición 504 ma hína. 504 ma lo oĩta pene mandu'áva jahupytyse hag̃ua 500 kuri ko'ág̃a tujarekóma 504 hína. Mba'etekóiko he'íngo che lo oĩta otro 500 ma jey pe ári hína he'i. No, nde varo anína ñañocompromete mba'eteteíri. Ha pe 100 mena ñañecompromete gueteri ko'ág̃a jahupyty hag̃ua la 600. Péva che che gustave'imiéma pe otro ja pohyiséma che lo oĩta hína. Bueno, no oĩta. Ápe jareko hína archivo, documento, bueno, jaenviapaitegua hína. La ADV hína ko'ápe socorro. Uno, dos, tres, no, imposible ko'ág̃a ñañeha'ãmbaitéta. Algunos audios tengo que trabajarlo he'i au oĩ algunos audios péva ja jarrescata ñoky mensaje péva ja vamos a tratar de APN-ma la pe mensajito jarrecibíta porque debe ha'éma. Si no, nañamba'apomo'ãi. Bueno, oĩ algunos audios formaletei umi ajarrescata hag̃ua hína, pues jarrescatáta hína. Cada uno en su turno orrecibíta oho la ijestudiomi lo oĩta aipota pende paciencia che. A lo mejor ko pyhare ipilla, sí, ko pyhare ipilla oĩmbátama ñande resultado. Bueno, ha péicha hína. Jareko ápe oĩ ayuno, sí, oĩ día de ayuno, oración, vigilia. Péva pe mbou ñande privado-pe la pende petición oĩta. A veces che grupo pene marcáirõ che la che erukaháina la mensaje ndapilláima. Porque heta la grupo-pe aĩ ha viste que nde ejapórõ respondérõ la ne mensaje WhatsApp-pe. Nde avisa upépe ojekuaa peteĩ dibujo'i peteĩ letra a'i upépe oĩ hína. Upéva he'ise que chéve lo mitã oscribi hína ha la upéva ndoapareséirõ che heta veces ndarrevisáina la grupo que no ndaipóri tiempo revisapa hag̃ua mboýpe onévarõ mensaje atýra. Ha o si no privado-pe ñanvia peenvia che la pene peticiones ja ora ndaipóri problema. Jareko oración, ayuno, vigilia, jaguereko consejería ha tapicha omoñepyrũséva hína o mba'éicha péva ko sistema ñamba'apo, péva ko ministerio oikotevẽ alguna algún paso oñepytyvõtyvõ chupekuéra oestudiaséma hína pe ivállepe, ombo'ese ótrope hína, ñañemongeta lo oĩta. Ikatupaite hína, orekopaite hína la ifórmape, jajoasesoráta ndaiporiete problema. Hetaitevéma ja aipytyvõ hína ha gracias al Todopoderoso ha algunos ja omba'apo'íma, ombo'éma hína hapichakuéra, que son líderes y otros que se están levantando como líderes. Ya enseñando exégesis hebrea y algunos lo básico ha otro ja imbarete'ivemiéma. Ha oĩ oñepyrũ ramo aĩ ñanendie. Ha péango hi'ãina en cada departamento, en cada ciudad de cada departamento hína ñag̃uahẽvo. Péicha ñamba'apo hína lo mitã. Bueno. Luego oñetrancaselendo ñande falta jey hína la un reviro huevo casero porã mba'e ñamongorre hag̃ua. Eso era no Telegram lo ñanerendu. Saludo a todos los oyentes de Telegram, saludo a todos los oyentes de Ka'ay ha Torá de YouTube, de Telegram, de WhatsApp, de Facebook, Namprena. Abrazo, rompe, rompe, ya pipi, ya vamos, lo está. Sí, anilla de veo yupe con ambas. Bueno, aguyjéke tapichakuéra maymáva arrecibína, arrecibína lo hermano-kuéra, aníke pe peimo'ãti narrespondemo'ãi peẽme. Paciencia, voy a estar enviando exactamente. Peidentifikárõ che la pende grupo, mba'e grupo-pepa oĩ hína la ñaenviárã la estudio pejyure'akue iporãvéntema. Eso era, péa che guta'i, el grupo, bueno. Pépe ñaenviáta nde ha pépe envia che la mba'e mba'e estudio-pa, upépe oĩma. Entonces chéve aanotapaitéta ha jakumplíta jaha oñondie. Oĩetéma che irũ, oĩetéma, oĩetéma. Bueno, los amigos, los hermanos, escucha, audiencia en general. Hetaitei oĩ ñanerendúva opaichagua rei hermano oñecomunica ñanendie. Ipu teléfono oĩ, ipu llamaite directo ojapo nde roĩta. Bueno, a lo oĩma oñemboguasáva arreglaka iguasa he'i. Mbovyjyka, omejoraka, sí, por el sistema de audio, dos clases aenvia hína. Ha ahí ko tapicha ndakatúi ohendu la un audio, entonces mandé a arreglar, a mejorar, faltaba actualizar. Y ahora te puedo escuchar también en el audio de más antes. Cierto. Ymaveguare añaenvia hína formato MP3, ndaikuaái che oĩva otro formato ikatu ahí umi teléfono un poquito más común g̃uarã. Pero bueno, japóta la ikatúva jahávo. Péicha avisáne cualquier cosa ndoleéirõ peẽme hína. Jajeasesoráta peve Pastor Sergio ikatupyry ikatu ojapo ñande hína umi audio'íme ikatúi peabri hína umi otro. Bueno, ome'ẽmane, ome'ẽmane cha comentario porque Máicha jaabríta peteĩ programa especial para comentario nde voi. Ha jaestudiáramo. Mba'éiko ápe pe 29 mañenupáta hína. ¿Por qué los judíos mismos no hicieron, ya que empezaron el falso juicio? ¿Por qué los judíos mismos no hicieron, ya que empezaron el falso juicio contra el Mesías? ¿Por qué ellos mismos ya no condenaron al Mesías, vio? Ya mí. 28 ya, ya leéma kuri. 29. Upémarõ osẽ Pilato ha he'i hendapekuéra ha he'i chupekuéra: Mba'ére piko pegueru che rendápe ko kuimba'épe, mba'e ivaíva rehe piko pemboja hese? Mba'e ivaíva piko pemboja hese? Mba'éiko, mba'éiko ojapo? Mba'éiko, mba'éiko pegueru chéve ha'e ndopillái? Entonces salió Pilato a ellos y le dijo, ¿Qué acusación? Héẽ, mba'e ivaívaiko ojapo, mba'éiko ojapo vai mba'e ajeve la pegueru chéve hína ápe, mba'éiko, mba'éiko péva la ikúlpa, mba'éiko péva la ikáusa, mba'e la iproléma. Sí, penemandu'ápa 28-pe ña ñakomenta hag̃ua hínagui, oraha hag̃ua el Mesías-pe Caifás rógagui oraha hikuái pretorio-pe, ha ndapépe osẽ hína. Hablando de pretorio, ahí sale Pilato. Quiere decir que el pretorio era un lugar donde estaba el mburuvicha romano allá. Upéva jaexplikáma kuehegui. Ha péi pyhare hína la debate la. Y bueno, che justamente ha'ékuri péa ese es libre y consciente. Ese de alguno ya no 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 ojapo no no hace falta ma chupe g̃uarã la baño ritual, otro ojapose ha que otro ya con el sacrificio del Mesías, bueno, por eso yo dije lo napeñoganamo'ãi porque ndaipóri la oprohibía ha ndaipóri la he'ía nde ahí la neikoteĩha la sangre del Mesías o la el sacrificio del Mesías, y todos necesitamos eso. Entonces. Entonces, che según la che la che che areko la che opinión upéva ja ajerreserváma upéva. Bueno, y sí pues no no lo de hay razón. El que quiere, el que dice que no está anulado porque no dice ninguna parte que está anulado. Y el que dice que ya el Mesías y su sacrificio purifica a la iglesia que él ama, que pega que amó, y bueno, tiene razón. ¿Ya? Por eso digo, es a conciencia. Mientras que ne negáis de pecado, hína, mientras que ne ocultáis de pecado, ne inconsciente de que pecaste, eso es lo que es importante. Ahora, si vos te das cuenta, de hoy la templo, entonces me vamos a contaminar con alguna cosa indebida allá. Ja, bueno, entonces automáticamente, si no querés aplicarte el baño ritual, porque no no de acuerdo, bueno, tenemos, obviamente tenemos la sangre del Mesías, tenemos el sacrificio del Mesías que se pide perdón al Padre, que nos purifique y ya está. Maravillosa la en conflicto la upeare. Hay cosas que no de nunca acabar. Bueno. Sí, debate que no. Porque está bien, o ya, o contradecimos la escritura, o sea, o suplantar y upea la o realmente al sacrificio del Mesías, upépe kuri ja ikatúma ja'e no. Upépe ja ñanegáta. Pero si vos aceptás el sacrificio del Mesías, todo tranquilo. Entonces, ág̃a nde nda'ijái nde, o sea, nde ere, bueno, para mí es suficiente el sacrificio del Mesías, su sacrificio me purifica y el sacrificio del Mesías me perdona. El Espíritu Santo que recibí también me purifica y por medio del Espíritu Santo me voy purificando, el Padre me va purificando mi conciencia, mi pensamiento. Bueno, está bien, perfecto. Pero a lo que necesitan todavía, bueno, yo creo en el Mesías, yo creo en su sacrificio, aroviágui. Pero ápe oĩ y porãitei ha ajahúta che ápe ajapóta ti ajapóta peteĩ purificación simbólico peteĩ después añesenti porãmi. Entonces no le discutimos también a este varón o a la mujer. Bueno. Pero sí, porque reconoce también que, claro, porque reconoce que el sacrificio del Mesías es válido. Ese, upéva la diferencia, lo que creen en el Mesías. Hago la, pyhare la pregunta de aquí para allá, hínagui. Es que la ndoroviái ha upévarente ojerovia ni hendyvéma. Porque no, orekóta purificación, o sea, ha'e la iky'a, es una purificación, o sea, es como que se lava el cuerpo de alguna contaminación, pero ese no quita el pecado, pues. Upéva alguno no, no entendeséi. Qué bárbaro, y después la hay algunos ipohýieteíma, algunos la por eso es el grupo de debate penaiséi. Oye, ya nde upéicha. Bueno. Mba'érepa ndojukái ndéma ha'ekuéra la el Mesías-pe. Los judíos nomás ya. Si ya que lo ojapóti falso juicio, mba'e no completái allá la buena pregunta. Pero el tema es lo mitã que ñande jaikuaarã que ani ñande hesarái que upépe ya oĩ choque de dos autoridades. La autoridad del sumo sacerdocio, ya ahí por representado por Aná, Caifás y bueno, y la autoridad del Sanedrín mismo también, con la autoridad romana que es representado por na'ápe ñande he'i ñande Biblia-pe Pilato hína pe aja. Ani anga, sí, Pilato. Entonces, ha upéi oĩ Herodes ahí, otro lado. Pero ko'ápengo he'i oraha hague Pilato rendápe ha Pilato osẽ ichupekuéra mba'éta la mba'e la problema, mba'e la oĩva, mba'épe mba'épe pemboja hese la ojapo vaiha. Mba'éiko la ojapo vaietéva péva. Ajeve la pegueru che ko kuimba'épe pemboja hese ojapo vai algo. O sea, Pilato sabía que si a él se le llevaba a alguien para un juicio, probablemente era para buscar su muerte nomás ya. Al menos eh, si, si, si se trataba de algo ya ojapo o merecía la muerte, era eh, contra Roma, o sea, rebeldía contra Roma, guerrilla contra Roma, traición a Roma, todo tiene que ser con el gobierno, en contra de Roma. Pero irraro chupe porque mba'épe ko Mesías pio mba'épe ko kuimba'e pio mba'épe ndelojapo aja, o sea, opu'ã la Roma contra, pero tiene que inter, tiene que o omoconfesarã y oinvestigarã chupe ahí. Irraro pues chupe la ogueru chupe hikuái hína. Y no pueden ellos matarle, ellos no tienen autoridad. Aunque tahechami péa ko capítulo-pe oĩ ko Maiceo oĩ hína, péa la iñimportante a veces jaleepaite lo mitã la ñande ñande versículo kuéra. Oĩti parte hína he'i Pilato-pe ha'ekuéra ore mba'éko oreko rojukáma mo'ã pe oréngo no noñepermitíri péa. Ndorekói ore autoridad rojuka hag̃ua péva ko, ¿por qué? Porque el, el que tenía autoridad para condenar a muerte era el gobierno romano, no los judíos. Judíos ya ojepe'áma chuguikuéra upéva, ese ellos no, no podían ejercer. Además peẽme, ha'ekuérango timo títere léndo nemoguéve. Al fin y al cabo Roma jeýnte la opermitía tuvo chupekuéra allá la omantenéiti alguna ley tradición. No, no eliminambái mba'e chuguikuéra. Pero después, después cuando hubo ya el, el, la fe en el Mesías y demás, imbareteve ave oho upéi ipochy sapy'ami romano. ¿Por qué piensan ustedes que hubo itypaite chuguikuéra la itemplo? Japóre allá ndohejái ni peteĩ he'i haguéicha el Mesías. Og̃uahẽti tiempo ahí omorrenegáma chupekuéra. No tenían autoridad, por eso nomás. Jatokáta hína upéva, oĩ peteĩ parte oĩ péva ko en el mismo capítulo donde el, ellos mismos he'i Pilato oréngo ndorekói ndorekói upévape autoridad 31 veces og̃uahẽ 18 31. Jechami Reina Valera he'i entonces le dijo Pilato, tomadle vosotros y juzgadle según vuestra ley. Na'áme hína. Y los judíos dijeron, a nosotros no nos está permitido dar muerte a nadie. Ahí está. Pe ág̃a ñarrespondéta, ápe jarrespondéta moĩ entonces pe oporandu va'ekue upéva versículo, entonces pio mba'ére nokumplíri hikuái la, la ley, he'i si la ley dice que había pena de muerte, he'i. Bueno, la ley dice que sí, hay pena de muerte. Pero en este caso, si es que ellos no estaban en dominio romano, oacusáta al Mesías de blasfemo ha upéva pena de muerte. Idolatría, blasfemia, adulterio, pero en el caso del Mesías, mba'e, mba'e, mba'e culpa ha'ekuéra otopa hese kuri, mba'e de qué le acusaban, de blasfemo. O sea, omongy'a el nombre del Todopoderoso, inclusive, y o, oñe'ẽ contra el templo, nambrena, de todo lo más, contra la ley de Moisés, ndaje ko oñe'ẽ, que entonces, bueno, pa omano mante según la ley. Pero Roma no, no le admitía a ellos ejercer pena de muerte. Ese le correspondía editar, o sea, ordenar al, al gobernador romano. Pero avei ha'e ojapo jeýrõ peteĩ investigación. No ha'éiko la ohejánema chupekuéra ahí. De todas formas allá tenía que morir nomás el Mesías. Si Roma no estaba ahí, ojukáta chupe hikuái porque falso juicio oĩko la ojapóva. Eso ya, ya estudiapáma ya, ya España comentapáma upéva. Omoĩmba oĩ falso testigo umíva ojukáta chupe hikuái. Otardavéntengo allá la sentencia a muerte porque sí, Roma tenía que dar la orden. ¿Y quién es Roma para dar orden acerca del Mesías? Ko'ag̃aite peve upéicha oñemomba'e la del Mesías rehe. Se, se, se adueñan de, de, de la congregación del Mesías, se hacen llamar la, la única iglesia, la primera iglesia universal, se, se apropiaron de la, del liderazgo de, vaya digo, o suplantar hikuái Pedro, nambre. O sea, hasta ahora Roma está en eso. Mba'e la espiritualmente sigue, sigue ahí. Bueno, jahechami jaheko piko algún, algún comentario mi hína ave ani ág̃a ndajaleeiha. O sea que ko lo mitã ndaha'éi lo oscribipaséva ñande hína la comentario. Eh, péa ja ñakomentapámagui. Eh, bueno, avei otro he'i, péaiko 29, 30, que tamañami ñande. Mba'épa la oikuaa avei. Eh, si este no fuera malhechor, no te lo habríamos entregado. No, y ese es el falso juicio. Ese es el falso juicio. O sea, ñande jaikuaa porã el Mesías inocente. Eh, bueno, y malhechor en el término jahechami mba'éichapa jareko umi otro. Pero según lo que akuéra pe malhechor ko nde'i ndaha'éi cosa vevuihína, pe malhechor ko he'ise hína peteĩ o eh, omopu'ã persona ikatu hag̃uáicha otumba peteĩ peteĩ gobierno. En ese sentido, este en el sentido político. Ndaha'éina malhechor iñañaitéiko. Eh, 20, 29. Por eso Pilato salió afuera donde ellos y preguntó, ¿qué acusación trae contra este hombre? Peavin. Eh, le respondieron, si este no fuera un malhechor, no te lo habríamos entregado. Mba'e la acusación? Malhechor opu'ã hína péa ojapo hína contra el rey, contra el, el gobierno de Roma oĩ hína péa. Eh, péa ndaha'éina la ore problema nde hína Pilato, péa pene problema hína guatamína che. Sí, le engancharon a los romanos ikatu hag̃uáicha py ohekáta chupe hikuái lado ojuka hag̃ua chupe, porque Pilato py ome'ẽrã orden, pejuka. Ha'ekuéra upéva la oipota, upéva la isueño hína, entonces oheka lado, hasta el último ochuleáta hikuái hína, eh, hasta el último. Eh, si este, péva ndaha'éiramo, péva ndaha'éiramo rire peteĩ kuimba'e hembiapo vaíva ha ojapo vaíva ambue mba'e Roma, Roma rehe ndoroguerúiva mo'ã ne rendápe rontrega hag̃ua ndéve. Bueno, guarani transliterado. Entonces Pilato le dijo, llévenselo ustedes y júzguelo según su ley. Nada, ven. Los dirigentes judíos le dijeron, a nosotros no se nos permite darle muerte a nadie. Pegueraha, pejapo peẽ la juicio según pende ojapopámango hikuái. Ojapopámango, sino ofaltántemango condenación, si ojapopámango ti falso juicio ko hikuái ojapóma oĩna. Ya le tenían ya así ellos, ya estaba todo preparado, fomentado ya oĩmbaitéma. Ha entonces mba'e he'i chupe ko'ã judío, no, péako según la ore léiko péa ja lístoma, péako ja omanóma arã, ore ndorekói pe autoridad ja ejapo mba'e por poco ndojeruréintema chupe el favor hikuái Pilato. Ofaltántemango oñesũ hikuái Pilato renondépe gui la ijidolatra rire hikuái oñesũtantema oĩ kuri oipotaiteíma ojuka hikuái la Mesías. Pero claramente ja jaleéramo ápe lo oĩta, ja ñantendéina que ko'ã fariseo oipe'ase, oliquidase a toda costa ko Mesíaspe, ja ndoikuaase'i mba'eve, ja tiakãrasy chupe hag̃ua. Péa la oportunidad única y última chupekuéra g̃uarã, ápe no no ndojapóirõ ha'ekuéra péa ja no oñantoja chupekuéra ndojapovéita, pero ellos se daban cuenta que estaban cumpliendo una profecía acerca del Mesías. Upévanteko la hi'éxito he'ive. Porandúta chupe periodo milenial-pe uno omakanease jeýrõ péicha ág̃a ou el Mesías. Achicha. No, ha directamente ngo he'i ontrega he'ive Mesías, directamente ngo ha'éma ha'éma peẽme. Ápe he'i ellos directamente al parecer le entregaban la vida del Mesías a Pilato. Claro que sí, upéva la ha'éva peẽme. Ofaltántemango he'i, por favor, Pilato, hacénos al favor y matalo. Upévantemango ofalta he'i. Ha'ekuérango upéva la oipota. Para que este lo ejecute he'i, inmediatamente he'i. Y sí, tenés razón. Péva la análisis. Pya'éke ikatúrõ ani oĩ japerde tiempo. Qué bárbaro. Ndorekói licencia de Roma ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra ocumpli. La Torá, la Torá admite pena de muerte. Pero aje'ive ha'éma peẽme mba'ére kuri. Pero ha'ekuéra ndorekói, upéva pe púntope he'i chupekuéra, bueno, peejercéta la pene tradición, la pene religión, pero los casos de pena de muerte, ore rome'ẽ'arã autorización, ore rojuzga'arã. ¿Por qué? ¿Por qué? Porque Roma tiene que demostrar que tiene la última palabra. Y ellos tenían que demostrar que, que, que los judíos estaban bajo opresión romana, que ellos no eran, cuando hay libre. Por más que oñepermiti chupekuéra oejerce algunas cosas, pero la última palabra siempre es con Roma. A veces ahí con el movimiento político de cambio de sacerdote mía. Y esto todo sigue funcionando en la misma cosa, che papá, espiritualmente hablando. Bueno, pues no ya repetí. Eh, sí, al 31. Peraha peẽ ha pe. Bueno, ha entonces eh, mba'épe opáta péa hína si ha'ekuéra ndorekói la poder y bueno. Eh, ¿por qué Pilato? Bueno, pues vaya comentáta, ñacomentáta amo tove hína. Mm. Pe ipuku'i jeýtama. Pues si no, pues ya ahejáta tape ku'áre rei péa. Mba'ére Pilato la eh, ¿por qué Pilato le, le defiende al Mesías y, y al final terminó favoreciendo al... Y es cuestión de política, de ese papá. Algo ya estudiáta hína, ani pejapurati. Eh, primeramente, claro, ha'e eh, ndotopáitango chupe hína ág̃a umi oleepa va'ekue ja oñeadelantáma la ipregunta. Ndotopamo'ãingo ha'e hína, mba'e pues che ndatopái upéva moõpe oĩ la mba'éta péva la opu'ã la Rómare, mba'e mba'éiko ojapóta. O sea, mba'e la ijidea, inclusive la interrogar al Mesías ndaipóri mba'eve, militar ko'ã preparado. Ellos, algo ndaha'éi, este Pilato ko no era un, un Pilato buenacho hína. Ah, si nde estudiaron la, la, al Pilato histórico. Un despiadado, o sea, animal, aikuaaséi mba'eve. Ha la tĩ píka oñentera nde la Roma contra-pe oĩha, ovepete oclavaka nde hapicha. Pero, eh, por un lado ha'e ojeasegura raẽ porque negativo ojapo macaná porque oĩ peteĩ lugar delicado. A lo mejor ha'e he'i, bueno, si este es un líder, si este es un líder religioso entre los judíos, el Mesías, ha che ajarra me'ẽndema orden, a lo mejor opu'ãta che contra, aikóta ti problema omanóta che soldado ápe, péva og̃uahẽta hína emperador apysápe ha no ahecháta forma mba'épa la oĩva, añeinvestiga porãta péva. Pévante oĩna la tema. Péicha ambohasáta peẽme ág̃a la informe mba'érepa al final ha'e péva ko ndaha'éi výro hína, ko ndaha'éi bueno hína. Ág̃a ahecháta hína ke mba'éguipa ha'e opermiti la mba'érepa ome'ẽ la orden de condenación, porque opillágui la okonveníha chupe. Pero ese vamos a pillar de a poco lo oĩta ani pe pe che pyapurei la pene pregunta. Sí, lo oĩta pe omokyre'ỹgui ha avemína ave amoite eh, péva verso 35 mo oĩ oruka nde. Mm. Eh, bueno, voy a ya, ya respondepáta lo oĩta. Ve katu'i, ve katu'i, ko'ápe nañamog̃uahẽ ko tedia ára. Igustohaitépe japrenda. Péicharamo jajotopa jeýta ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo upéva ko ñande programa héra hína Ka'ay ha Toralba hermano-kuéra. Shalom, bendiciones, hasta mañana mante.